Saina, give me 5 minutes. Oh, 2 minutes. If I'm out. Kua pole mea, ko ulu i o le kimu. O, ko se mamafa o le kimu len ko a uma. Maua kako o le kimu. Pero, oka, eu kako o le whalmai a. Huma moe ka ngaka o le whalawlawen kuponga le lai le fiafiao. Leo kako o le whalmai. Kako mai kako o ngau kai o na ngai whaasale ko se camera ngau kai o le emergency room. Ia, a keu le leia kako ke phone. Se iau sau whafo mai ko kongu, maua mai le kala. O le wau mai I lungai I lengu me la fiku. Ia, o sa walu le lifi kako wa ku ma. Ia, ele whaali linga aska ke fu, ia, wai whaasafo. Oi ngā whakalis ka whakanganga longa wingai mau tai au. Ia, o lako wa le fiku, o lako le fiku, ia. Sawa. Nai, wa sero, lawa Fuila ea ua file mu a siali I leoleo o le ali I leoleo ia e sau mal makongu u sangonge I sawa le ngā whai ngai nge ia o lai ua mai a o na whai lona tonga whitinga I lona ua I kuanga vale o longa ua a lalo I furkalinga pe vanga le se le pulu au kafo le ua le kuanga vale. Ia, ke la uka oko le ia ma tal noa manai o na ainga la ia sion tina, la ia sion na faltua, la ia iona tau ainga, aunties, ia ma tau ainga, aia ula ko foi ia. Ia, so le kalo fai, o sika mai kike o lo ainga, ia, mai oi I sangone sawa, ngā tapo I. Ia, o ke le ia o lai kalangoa iai I le mai. Ai, o le sa au tala no I tangata e lata iai. Ia na tau ainga, ia mai. Ia o te lek tala no fo I shuntina. O na o lai, na fo lata atu iai. Pere ai, o le o tatou maua. O le mafua mai ngā uka. Ai, o se whapea ngā fasi e le. Ngā fasi e le sainga. Fasi ko malo Asia pe nga ese inga I le vao le Asia e o ngar whaloloa ia ma le cashier por ka le whaingar ngai kukongu vili lola ia leoleo o leo kunga la leoleo ia I Italia tu le vala au la veai ia ai o aku ai wo me aku loka mai le pa a le whanan kula e pisa mai kukongu ia ko lia la le malama se saina ia o whaonga fo ia le saina ia o whamtalanga lea mai I tawainga le e tutonu le tala noa nei ai o whaonga le saina ia longko lua hostage I wha fo I lea e tali puni ai ia au sila fiama ia I fo I tomai o tato leo I wha foe ai nai toainga ia o wha le tonu po wha lavlave wha pena ia ai pe ia ingisi sainga ngā wakulo soangi e fol whawhika uri le nga ngana ia mama whai ai loa so lea la ke milen kako kau ngu o koe ngau kai o I mi kongwa ngā lenga ko whakau I kako ia ku au mai wo ese mai wang kako whakau mka leo ku kumpiki apu ngai mai ko ia o lala wa mwhai o ngā ko file mun ka upu ke mingi ava ese mai ia le ko lua o le sainga fa file mu ia ma sainga ia ele yangi si upu ka kongo ai wo mo lia sainga ai se I kako koyanga ia kulfale po angi si kalol po ngangai en fa atu le la so tai au e fa ftai mo le fa kasi mai le kako koe let's go come with me let's go to the hospital now we're at the hospital and that's what's happening now that everything appears to me that's been settled here at the hospital. He's been treated, he's on his bed, and he's calm, and he's with his family. His mother is there, his wife, and his relatives and friends, close relatives. And I spoke with the close relatives inside the room. So one of the closest relatives to
to the police officer. The police officer happens to be my relative from my village, Sangone, and that's yeah, and he looks good. He was talking to his family, and yeah, how did it happen? It's a dispute. That's what I was told, unconfirmed, but from reliable source. Inside that's from a relative, that there was a dispute in the store, in this Chinese store at Sisenga, and then one of the employees called police for help, and then the police, that was a police response, and then it happened to Waika le Saina probably, can only be ika ngā leonga mafual mele na tupu, ia matama whaia e loa e teika e whai matali pupuni ia lona toalua. Ia. Nā, sawa, pia whamai pēa ma le lima ia pulu whanga ngā pāpā. Kala mai le kokongui o. Ia, ai ngā skama lea lenga la vea, ngā si leoleo, tapo i lenga la vea. Ia ala umang, lau, ke kiki loko, lau kalkalangoa, i lato ainga, untau ainga, shion toalua. Ia kemkea le whamai le whakali ka okonga e mo le pulwhanga. Yeah, let's pray for him. Ai ole tala atule na, thank you for joining me i leo kako mai whalmai, so let's go home. Okay. Down of tight. Ia manguia ngai a fiafi manguia le ngai po. Ato koe whelo i akili fōi, i le aso atai au. Ioi. Leilua Ame sene tanielu, manuia le pō.